E 23,400 neke atu āna kainoho, nā reira ko Rotorua te takiwā tuawhā o ngā taupori Māori i ngā takiwā e 67 o te motu. Nā whai anō ko te whakatū poari hou, kaunihera hou rānei, hei whakakapi i te Komiti o Te Arawa tētahi take nui whakaharahara i eke ki te rārangi kōrero o tētahi hui ki roto o Te Arawa. Kei a Hinerangi Goodman ngā whakamahuki. Kua roa te komiti tū tonu o Te Arawa e kawe ana i ngā take ā-iwi, engari i roto o ngā tau kua huri, kitea ana te kore niho o taua komiti, nā te mea e tāmia tonu ana e te Kaunihera ā-Rohe o Rotorua. Not representing us properly or just not having enough nihos, enough teeth. So um, we had the meeting yesterday and, and it was to explore different um, uh, avenues that we might be able to go on. Tino ia o tēnei kōrero kia whakakaha ake te māngai o Te Arawa kai roto i ngā take o te kaunihera. I tēnei wā he maha ngā kakī whero me te hunga kaikiri iwi e tātā ana i ēnei whakaaro rangatira, te nuinga nō tauiwi. Ko te ia o tō mātou mahi kia noho ngātahi. Ehara tēnei tēnei mahi te whakawehewehe Ngai Māori me Ngai Pākehā. Ki a mātou nei o Te Arawa hiahia ana mātou te noho ngātahi. Have they been living in with their heads in the ground or in tiny sheltered little boxes they call their, their big mansions that they can't even see that Māori have a huge stake in Rotorua? Ko te whakapono anō, he kaupapa nui tēnei kua tae ki tōna wā, kia āta tirohia anō, kia āta hurihia. Kia kitea ai, arā, ko te whānui atu o te ohanga o Te Arawa, arā, e ara mai ana i roto anō o Te Arawa me ōna iwi whānui e noho kāinga ana ki konei. Mēnā ka tirohia ki ētehi o wērā meka, ā, 37 ngā tāngata o roto o Rotorua he tangata Māori, ā, ko te nuinga o rātou nō, he uri nō Te Arawa. Ā, mēnā ka huri mātou ki te taha ki te ōhanga, ā, 33 paihēneti o te GDP o Rotorua, te, te, te moni ka hangaia i roto i tēnei tāone, ka whai mai i ngā rawa Māori. He take nui kai te āta wherawherahia tonu. Ko Hinerangi Goodman mō te.